Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya scholar mazé ekkán añárar Háfez Fasi sábe topic aní diya. Iín hámica yad gorón sa, koumottú no foóron sa, iín hone ki hoiyé hoddé yián eriya. Te mazottú 2010 baade, zibá niki 2015-or bútore hókumot gojji boilde, zibá niki Thein Sein buli hoó ibá eriya, Nainggolan Tammadda U Thein Sein. Thein Seinor októr mazé Kula Tamaga Dóka Taimya Saira Mahaminji tara dol óilde, ziín niki UNHCR asé ibá eriya. Ítarar loi dol óilde eçé hoiyé dé hotá eriya. Bangali hoóde íba tháiron sá noó. Tará zasé sur gorí goillé dé manúic ókkol. Ítararé honódin añára kobul gorí noloiyúm. Ítararé zodi tháriya nainge hoilé tin lombor decór mazé zodi lor buli hoilé añára ítararé foóñsai diyúm, héen hoiyaró hotá hoil duwa. Te añáráre 2010 ót uddá héddur kimot no de diriya. 2015 10 ót uddá héddur kimot no de diya. Toi afsús no hotá hoitó sailé, híya baade yó aziya aró zasé junisaid uikká ikká beggún gorí baade yó aijja foijjonto Min Aung Hlaingor abasottú ki aiyér dé? Hóde, ítara Bangali, añára Rohingya hóde no siní, honódin mani no loiyúm. Te mani ítara edecitta no, ítararé zasé Briticor zobanar mazé dua tararé zasé endilla no hoó, hoiyé endilla bout dilla hotá hoiyaré zasé íte yó wepen goijjé edin onora fúinno yá. Héçe bútore, afsús gorídde hotá en hoilé añárar hodún báiyain amotto militariye zasé tararé átiyar wagera diyaró añáráre zasé Mogle añárar loi larái dóra der, en hoiyaró hodún hotá hoóddiya. Toi mutamuti hámica hoó za foittó din onora buzíbolla. Toi Bormáttu eto boro tagot tái baade yó aziya Mog loi no fariyaré zasé Rohingyattu kessú nái diyé zasé tará juai dedde, iíno añáráttu gom gorí buzón sa. Aziya zedún Bormár mazé hókumot ókkol guzoijjé hítara e Rohingyare Rohingya mani loibolla de, e Rohingyare zasé hók dibolla honódin zasé tará kiyal no goré. Ar añárar zedún zimmadar ókkol asé beggúne aziya añárar báiyainde, añárar murubbi ókkole átiyar doijjé de dua, e Bormár mazé añárar hók no dedde yíanolla buli. Aziya hín beggún gorí baade yó, aziya 2024-or hotó macór mazé asé uggúa Bormár hókumote alok gorí zasé endilla, Mog loiyaré no fariyaré zasé tuáñrare militari banaiyum hoiyaró, mazottú hodún zasé Rohingya adde zasé endilla, Rohingyar hodún zimmadar ókkol zasé, endilla zasé Mog Bormár zasé, mazottú tíyaiyaré zasé, aziya añáráre ziyán hotá hoiyé, hítara e hotágan no zanédde, e hotágan hoó no hoódde, añáráre tuáñra aijjó zasé mani nationality diyó né, tuáñra añáráre mani loiyó né, tuáñra añárar hókkan añáráre doón né, hé hotá añáráre fusár no loi, hoó zasé tuáñra militari bono, átiyar dibo, feñçailo luçor mal, héen hoiyaró goniyotor mal feñçait bolla buli zasé, murubbi ókkol hoto dilla manúic ókkolore zaiyaré zasé, aziya foijjonto Borma hókumotor tollúa. Ze hotágin zasé murubbi ókkole beci beci mana goijjé, tuáñra Bormaye hoódde yían no fúinno, Bormaye hoódde no fúinno. Aziya Bormaye añáráre 20 80 bosór, 70 bosór añáráre zulúm gorí baade, aziya aiyaró zodi tará híyan hoódde óile añáráttu híyan hotá fúna no foribó. Héen hoóilde dua toóu zasé, añárar kessú báiyain zasé, e Bormar networkor mazé ham gorédde híndilla báiyainde no mane hotágin. Totolla buli hoitó saidde mor báiyain, iín beggún kiyal gorón sa. Aziya Thein Seinge hoiyé, utiye hoiyé, itiye hoiyé, beggún rekod asé. Ar añáráttu hoto dilla esbat asé, en hoilé hín kafi esbat ókkol asé. Yá baade yó Bormár mazé añáráre barbar, barbar ódode Rohingya yó hoódde asé, Rohingya yó kobul gorédde asé, lekin officially noóileyó tará zasé ódode officially dóil gorí diyé endilla kolejor mazé Rohingya hoiyaró fuaindóre foittó diyé de asé endilla, Rohingya ókkol hoiyaró certificate diyé de asé endilla, onora fúinno do, fúinno endilla zasé, Bormar rediyóttu zasé, Rohingya zubanor hotá, Kuranor kerat, endilla foijjé de beca beci okto ókkol asé. Te iín beggún gorí baade yó, aziya foijjonto aiyóre zasé, tará ódode ki hoódde, ítara Bangali, ítara sur gorí aiccé, ehón en fúna dosna, hodún hotá hoór onora dekór. Totolla buli hoóidde mor báiyain, iín Rohingya koumottún honódin no foóron sa, iínoré hámica zasé nofarai nofarai aró onoráttu kiyal goron sa. Aijja Mog Bormaye añáráre ki goijjé, añáráttu ki gorá foribó, añáráttu hók ibá keéngorí lou foribó, ezzonor hók ezzone ende mailé node, iínoré zasé keéngorí lou foribó hoódde yían beggúnottú buzón sa. Ar hók luwa hén hoódde yíanor mazé hámica onoré hoó zadde ibá alok alok gorí hók nofá, ibár mazé mili zuli aró unity ói aró mari aró hók iín lou foré. Toi hók fadi. Toi yían hámica buzá foribó de unity hoóde ibá ki cis. Unity hoóde ibá ek báire ek báiye 10 bái milon, dui sair bái mili aró zasé uggúa ói aró ham gorón ibá óilde unity. Étolla bóli hámica, hámica onoráre ettefak unityr hotá hoó za, onoráttu hámica kiyal goron sa. Aziya muúntu aiccé de yían óilde onorár Tin Singe hoóilde hotá, kabbá duniyar zasé endilla UNHCR ókkol endilla refugee-re fale de endilla hodún zasé team ókkolor muúntu hoiyé de hotá. Kiyólla, añáráre ódode te Ruáingga no hoó, ódode Bangali hoiyé aró hoiyé, ar Bangali hoóde ibá e decítta no hé no hoiyé, ítara suru aiccé hé no hoiyé, ítararé oinno decót dóge hé no hoiyé. Toi ei eriya hotá. Onorá buzibálla bóli diyór hotá hoilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.